Hoy salió el nuevo bus, sí. Así que hoy vamos a estar descubriendo los 5 secretos, me parece. Perdón porque estoy de pantuflas, pero bueno. A ver, el primero es quitar a este chico. Lo quitamos. Sí. Y este boleto dorado hay que pasarlo por acá. Y ahí nos dan nuestras moneditas. Cumplimos el primer secreto. ¿6 monedas? ¿Pero es que lo regalan o qué? El otro era buscar el imán en la escuela. Así que vamos a hacer que nos lleve hacia la escuela mientras vemos todo esto. Wow, está súper bonito. Por ahí, seguramente. Está súper bonito. Así que vamos a llegar a la escuela. Ya llegamos. Tenemos puertas. Listo. Y ahora hay que irnos adentro de la escuela. Porque en la sala está el imán. Perdón si tengo un desastre en la escuela, pero bueno. A ver. Nos vayamos. ¿Cuánto se tarda? Pero bueno. Vamos. Adentro. Adentro. Aquí hay que irnos a la sala principal. Bueno, yo lo llamo el salón principal porque literalmente es el que más cerca está. Entonces, por eso. ¿Por qué no tengo el imán acá? Bueno, el imán está acá en la puertita verde que estoy viendo, pero yo no la tengo ahí. Qué raro. Ah, ya sé dónde la tengo. En la cafetería, cierto. Estaba cumpliendo unos aspectos de acá a la escuela y me lo dejé en la cafetería. Me parece, ¿viste? A ver cuándo vendrá, ¿viste? Sí, a ver. Sí, es este imán el que estaba en la puerta verde. Ahora no quiero hacer todo el recorrido, así que directamente me voy a ir a la calle. Y de ahí me voy a el autobús. A ver, esta actualización la verdad es que los secretos están un poco fáciles. Como que te regalan un poco de monedita. Pero igual me encanta. Entramos. A ver. A ver. Ay, no. La madre no. Acá. Y nos dan más moneditas. Y además de eso, una nueva maleta. ¿Qué te trae? Estas pantuflas. Y esto. Súper bonito. La maleta la voy a dejar aquí. Voy a volver a abrir. Acá voy a dejar todo. Bueno, el imán no vamos a necesitar más. Entonces, ahora hay que llevar a un señor que está enfermo. Adivinen cuál es. Me parece que ya lo eliminamos. Es este del pelo azul. Mejor no te saco esto. Ok, amigo, te vamos a llevar al hospital. Nada más que se te va a agobiar, quizás un poco, pero lo que puedes hacer es salirte y hacer que el bus vaya a otro lado y de ahí vas a poder agarrar las moneditas. Porque mientras se baja el señor, ya está, lo compres. Entonces, llegamos al hospital, que se baja el señor y no vamos a poder reclamar estas moneditas, pero bueno, no importa. Listo, ¿vieron? Ahora hagamos que el bus se vaya. Bueno, no se puede. Ahora hay que llevar a una pareja al aeropuerto. Estos dos chicos, vámonos al aeropuerto. ¿Dónde estoy yo? Acá me quedé. Por cierto, esta mochila está súper bonita. Súper bonita. Unas notas. ¿Llegamos? Sí, llegamos. Vamos a poner a estos dos chiquillos en favoritos. A este y a este. Ahora nos vamos a bajar. Hay que irnos adentro del aeropuerto, subirnos al avión y sacar esa pareja. Me parece. ¿Dónde estoy yo? En estos momentos no estoy.
Aquí por aquí se entra. Por aquí se entra. Ay, qué sueño. A ver. Tenía que subir. A ver. A ver. Por acá. El tercer piso vas a poder volar. Debería ser el cuarto, pero bueno. Ya. Aquí hay que entrar. En cualquier momento. Y hay que sacar estas dos personitas. Tengo hecho un desastre. Este avión. Esto y esto. No, esta no, era esta. Listo, los voy a sacar de favoritos. ¿Por qué tenerlos en favoritos? Ok, 6. Ok. Yo tenía 18 monedas o 15 por ahí. Y ahora tenemos 30 y algo. Que yo calculé. Ahora, directamente, no nos vayamos al bus. Váyanse acá a la panadería. Y tenemos que buscar una servilleta. Porque todas las ventanas están tan... ¡Ay, Dios mío! Tan sucias que no sé. A ver, agarro una servilleta. Y ahora sí nos vamos así al bus. Así, preciado bus que tuvimos que esperar un montón de tiempo para que lo sacaran. Pero bueno, como años o no, no sé muy bien. Pero bueno, vamos. Lo llamamos. Nos venimos para adentro. Y ahora hay que limpiar todas las ventanas. Ok. A ver. Por aquí está. Por aquí otra. ¿Me falta alguna? A ver, señorita. Sálganse. Que yo tengo que limpiar. Listo. Y con esto completamos todos los secretos. Y nos dan estos crayones para que tus hijos se los puede dar a tus hijos para que disfruten. 10 monedas más. ¡Oh! ¡Wow! Pasamos de a 18, 15 a 20 no, más. Bueno, 40 y algo seguramente. Pero bueno, esto es todo. Nuestro nuevo trofeo.